Charlotte, sa hirschte, la corda e karu is eiska vinche. Bielen is den BIA LINN, bin blaster gachin villa nura vian with la chéile. Tá fáilte rovan seo, tá corda ima haunta agus fánar his sandala cócraíocht. Búla mís leis an bhuireann. Is mis an Eve. Is malum sa a bheith ag tarring pictory. Oh, ag tarrant pictory, go das. Is mis a taig. Is malum ag bheith ag bacáil. Ag bacáil, is malum sa bheith bacáil freisin. Céad a bhín tú ag déanamh? Bhíon mé ag déanamh arán. Oh. Agus bhí sé rata. Gur míle mágad as é sin a bhíú dom. Is mis an woman. Das búla leat murin is mis an murin freisin tá tanim céine ag an murtigan. Is malum party. Paréadí? Óntaach, cén glóir an paréad? Níor chuúla methú? Mar sin. Anna bha tá cúpla paréad istigh sa histin seanmh. Das búla leat murin? Is mis a Sarah agus malum ag pleiceart. Smaile bheith pleicíocht. Oh, a mín tú ag pleicíocht nuair bhín tú cócraíocht. Ja. Bhí mo cur máscan is han é ma dhearthar. Oh, míon, an má leis é sin. No, go chuidir na deirú a. An bhfuil gach an ré chun tasnú cócraíocht? An bhfuil aon rud a chahamid dhéanamh ar dúis? Tá. Plana na láva. Chahamid na láva a chlána. Iske is galúnach den soppelín, glan na láva leis an soppel boppelín. Ordog melúdín, glan na láva leis an soppel boppelín. Nis fechar láva tá siad glanta grin go dían. Nis tá na láva glanta grin, cad éon chéadú de le chahamid dhéanamh? Cai tú frecin san láva agus céad tamad chuna dhéin. Anna bha, féach mé an leabhar cócraíochta. Cé leis an leabhar cócraíochta seo? Wamo Coco. Is le Mamo Coco an leabhar seo. Seo hí Mamo Coco nach hí. Bhfuil si go deas a féchant. Tá. Míon duna goibh se cócraíocht le bhfuair Mamo? Well, tá na héidir is fearr dahan bailithe ag Mamo le Coco, agus tá si de stig sa leabhar seo. Féach me cén idir atá céad dúin in nómh. Yum, yum. A níor me libh céir é idir an léanamh. In nómh tá idir déanamh mion chistí uail. An nearna sibh cistí beag a hanna bonóga? Bes siad éasca le déanamh nach meid. Nis, chuir mis a fis ar Coco agus gomíd amach an bhfuil éon ólaisige faoi aon rud a bheith go tastal bhain in nómh. Hey, ahan daine! En nu ben je van kokerak le hule nach menerdiev. Ta hule net torhies jeshelum. Ook is bralo kleine hule emmert ina haina. Es showy kenjel hule ta on. Glas, jarig, bui, ook is blas different gach chonaku. Tama kolay lamak, kana sa dagan, ula! Fuasen ula grin en eitjer lei a Dr. Ulord. Is a gondi ard waha tame. Eitje wasen en menchen ulon is ge Dr. Conde den Ulorder. Tame ke tokeshin. Nu en je bij misje kodje le pekkie de nul. Fakkie weer bolchef. Coco, tá sé sin Harbheith sa múl. Anis, go mis an na cóver eile bheith go tastal bhain in nómh. Siúcra down. Ian. Túdar bácála. Plúr. Uv. Úla dasa. Agus banna. Nis, an chéad rud atá tastal bhaine ná úla. Tá siad seo rómhúir le dul isteach na cístíní go fóil.
Cahamid iad Yara suas I gudin na nís lú. Scéan. Bín cúna bh chuine fásta ag tastal an seo. Faigan scéan agus Gyar suas gudin na biogad. Mala bhúla. Smalam sa ula. Mala inda na banani. Yum. Is bralam sa banani. Ken anavia ihin banani? Monkey. Smaller for toffee. And this is much a monkey, but can spuma into den. Níl tú dána. Well, smile with fleck. Tá spándum cí chupi agus dodal chintaig. Furfa. Tá mis an cuide ihe. Mr. Fresson. Ná fadí de haig. Tá cuide tastal don na cistí freisin. Stach sa bhla lo, nu I de bhéil. Nis, tá spándum na húla? An obair déanta go deogah. An bhfuil óbhah géan duna? Anis, faiganmh. Tá bála gut. Tugan tú, knag, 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 donmh, agus osclín tú agus mar sin, agus can tú an bléasc isteach sa bhrúscar. Cear go leor gach chéine, brúla a bhéirtaig. I didn't cool. Isteach sa bhrúscar. Nis, níamh, an dógad tú, an bhfuil an uirla seo gut? Úntach. Hendo trí, masca, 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 masca. Tá spándam? Tá sé sin furfa. Cad éon siad dela féach mé nidas. Ó, plúr. An bhfuil plúr a gcuin? Ta. An bhfuil críthir a gcuin. Rud mar seo. Ta. Cearcolór, chuirteach sa bhela mar seo, hé? Feig an plúr, agus isteach leis an blúr mar seo, agus cra, cra. Go das ré mar seo, icra. An chiadrad eile taig tastal ná púdar bácála. Anis, céir é seo? Shukridu. Siúcradú. Sin é siúcradán, chuir muid isteach an seo, hé? Tá sé seo tírim nach bhfuil. Tá meascán seo tírim. Sa. What are you anymore? Beidir go gur méid rud ag an fluch isteach, an bhecinn sibh aon rud fluch. Céir do chuir muid isteach? Óh, chuir óbhisteach? A dynamid pulse lair. Sin ansmuoinmh go dóbhí mé dúrchan an rud cén a rá ansmuoinmh an sin. Is léir go mín tus ag bácáil go minic. Yeah. You may any scans. Agus an sin istig sa chrúscín tá láte stig ann. Is sin a chuirteach is beidir go méid an spada le tastal chuné áil amach. Nis, bhfuil baine an sin níomh an gcuirtas an baineisteach? Úntach, nis. Masca le déanamh. Masca, masca, masca. Ó tá sé éasca, is féidir linn. Ag spríosa Christian, is féidir linn. Heag rolla, ag masca nu ag dal sa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déanamh béla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag dal sa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Hey, Sean Danya! Agus sibse gobar sa Christine, tá meise saithre go crúi a teás an úlard. Tá mé a codí le hula a ficu. Ní legan an firmjór dan a crin fás go ruard. No ní bhew sé non na hula a ficu ar chorabí. Jet a cranúl marachtal ar fáid céad blian ar dói. Lani na huli a gapu an iad a winch. Mar sin, is féidir iad a winch agus iad go fáil crúi. Knag, knag, knag. Tíbhas tí a gach úl tá sílte bega. Bín tuaim is déag síl a ngach úl. Agus béidir go bhhaasú cran nua úl ó gach ceann den a sílte seo. Nach ítach iad na húla.
Gearmar sús na húlí slúthach sa bhéile ar seach. Ní a bhéal a haig isteach sa fuidrib. Isteach leis na húla. Anis, masca mór grí a ríis, which a bhréig, tá spond am na meatán. Cétá láidir. Cétá láidir. Réig chun masca. Réig chun masca. Anna bha. Ag masca, ag masca, ag masca. Cear cíle ar a chóirde, ceapan go bhfuil an fuidribh seo réig. Bhfuil cos na gribh, cos na popéir mar seo. Cuirmid isteach na tródriad, tá mar an tris tas nuin sin. Anna bha. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me leachtas, cá roa tú lam, tam sosta go bhfuil sibh sa chéistin lam. Bech nach bhfuil corta dasa a gam. Anis, tá spáin dom na trádarí lán le cístí uail. All over go dódianta. Nis, cad dhéana míad lo? Kermit stress an oinid. An smaoinmh go dó. Saolam, tú saoil na trádarí? Ó, a chóirde tá cuma ólinn ortha sa. Bhí had no maid. Bhfuil si bheag súil leis na cístí a bhlaise? Tá. Ach, beag siad a stig san aine fe písa. Cad dhéana míad gachtainna? Glan gachin rud agus ní gachin ní. Bhín na cookery is fargama ag glanna sa hí. Glan gachin rud agus ní gachin ní. Tá sé éasca bheith ag glanna nuair a bhí an muid de canna. Tá chooker ó tart gach rud a rais mar is ceart. Orcan méid úl a bhaile muid. Thugalinn sú úl, tortirí úl, anlan úl a dhéanú fiúháin. Is bia fóid éireach iad na húla. Tá vitamíní antú a tá go hanmhaid an chorp. Agus inis, tá na húla ré le golgadtí na siopaí. Agus ní daoine amháin ar mhaid lá úlaithe. Tá ní an úl bra brisk fósta len ar garde na hainmhíthe. Ó, chóirde tá cuma ólinn blasta ar na cístí uail seo. Tá si gáilinn na fel. Tá fearnarm sa iad ithe a chuir dúis. An bhfuil gachtain a réad chun an bord a leag amach. Sí, gach duine le chéile, tar éis a bhar an léig tá an BIA réig. Sí, gach duine le chéile, leag an bord mar sin, is feag béile bra a grin. Leag an bord mar sin, is feag béile bra a grin. Bónog do mo chara taig. Bónog do mo chara murin. Bónog do mo chara saracha. Agus bónog do mo chara níamh. Gach éidir ar fáil ar www.bialinn.ie